Hello guys, bahai tongbai norok? Kha khaio kaham no tongbaio hino. Baireo ekdom satung kutungma, kutung somoi. Aboni bagwi kaham kwrwng khe tongnai hinkhe chwng jotono no thanda juice ma nungnai, bwsak thanda khainai jat fruits rok ma chanai, hinkhe thanda khainai jat manwi rok ma chanai. Baire satungo aswk nongkharya khe ma tongnai, kaham kwrwng khe tongbaidi, kaham kwrwng khe thanda jinis rok chai tongbaidi. Hinkhe lamsogo jotono no friends song. Ani channel ni bumung ang Cook Like Stars tongmano change khaiwi tabok Flavor of Tripura hinwi nai nakha, kwtal bumung khaikha. Channel no kaham khe nai tongmani bagwi ani friends rokno ang belai belai kheno hambai rwo, ani subscriber rokno ang belai belai kheno hambai yapharo. Norok support khai tongmani bagwi, ani channel no nai tongmani bagwi. Friends song, ani video o, ani channel o kebo jodi kwtal wng tongkha hwnkhe ang lamsogo ani channel Flavor of Tripura o jotono no, khe kwtal video nai tongnai rokno ang koinai ani channel no subscribe khaina di, video kwtal kwtal ang rwnani chesta khai tongo, chaitogwi tongo ang kwtal kwtal video je ani pharimani, rwngmani, simani rokno ang kisa upload khai tongo. Video kwtal kwtal ang rwnani chesta khai tongo. Norok jodi no ani video rokno hamjakha hwnkhe like khai mano, hwnkhe comments khaina muchukhe comments bo khai mano. Ani channel no subscribe khaina di, ang nai tongdi, ani loge tongbaidi, hwnkhe phaidi thanglai sinai chini nok gantio. Tini ang kaisa recipe songnai hin tongo, hwnkhe amono tam recipe ang songnai, amono nailai sinai phaidi. Friends song, tini ang kaisa chajaknai kwtwi ni recipe khainai. Aboni bagwi tak ang karai tungjago thok rwkha, thok chakha hwnkhe ang suji rwi rwnai, suji ni recipe khainai. Suji no thogo khe yogwi hor aswk kwbang khaiya, hor kisa kom khe, hor twrwk twrwk khe, hor kom khe ang omono suji no kaham khe thok bai khe yogwi nanai. Suji swrapsa yogwi aboni pore ang oro som kwchak rwi rwnai, norok som kuphur phano rwnai khe rwi mano. Ang oro som kwchak rwkha, abo pore som kwchak rwbaima pore swrapsa kolwi, tabuk boni pore kheno ang kwtwi rwui kolphinai, kwtwi rwui suji no kaham khe yogwi, suji bai kwtwi jate mix khe kaham khe borokno bulwi yogwi, aboni pore rwnai ang twi, aboni pore twi rwi rwsinai. Twi oro ang glass sa twi najak, suji kisa mai hai kisa twi surubo, hwnkhe kisa twi kwbang khe rwkha, teisa suji ni poriman buchiwi no twi ma rwnai, suji kisa twi no suruk kugo bo yoknani bagwi kisa twi kwbang nangkugo, norok twi rwyawi dudh phano rwi mano. Twi rwyawi dudh kisa muthungwi halka gorom khaiwi dudh no rwi nai, dudh bai bo mix khai o kwtwi no swnam mano. Ang tabuk twi rwui kaham khe mix khaiwi omo ranbai yasak, twi ekdom kwran khe ranwi yasak, omono kolwi kaham khe tonnai hor kom bai khe. Norok nugwi tongkha na kisa kisa phulinani muchukjakma hai wngo. Tabuk kheno bo twi ranbai kha hwnkhe no ang abono mairango khe sewi kwchang khainai, kisa kwchang khai borok khe level khainai, hwnkhe kisa kathi bai khe sin sinwi takrok ranai, kisa to changkha, hwnkhe tabuk kisa changjago ang kisa khainai. Haphang se tak phano se tungwi tongkho, ekdom kutung kho, aswk chang sokya kho, hwnkhe kisa pore tak changkha. Tabuk kaham khe yak bai khe abono kisa soman khe level khaiwi abono chwng olo ralainai, shape khe jekunu shape khe ramano. Hwnkhe ang oro tabuk omono kaham khe level khaibaikha, level khaima pore tak ang chaku nawi chaku bai khe abono shape rasinai. Jekunu shape khe ramano, ang oro line line khe rawi kisa omo hai khe rawi nasinai, line line khe rabaima pore. Oro kona kona khe ang shape rwnai, kona kona wngnai jat khe oro ang shape khe ranai. Aste aste khe bwsa bwsa khe bo ramano, ang oro kisa kotor rok khe rakha khe oro hai khe aste aste khe khaiwi jukhe khai khe tei mojaknai shape gothokya wngnai duljaknai, aboni bagwi kisa aste aste khe rawi ang je bara shape ni baire ni no khe kisa tisai rwnai, amono mangra khibiya, olo abono dului kaham khe teisa shape khe naphinai. Hinkhe je shape khaijakno ang aste aste khe chaku bokhorok bai khe ersawi omo hai khe tisai nasinai. Tisawi je shape tongmani, je rajak tongmani, abono ang kaisa plate o khe alka khe nasinai. Aste aste khe oro je tongmani, abono bo ang chaku bokhorok bai khe ersawi nai nasinai amorokno. Tabuk khe ang plate o pura, je ang koyekta pura to naya, je namamani ang plate o naha, aboni pore tabuk ang badam kaju najak, abono aste aste khe oro sinwi thepai rw sinai, hinkhe je tongmani o joto jaga ang oro thepai rwbai sinai. Aste aste khe joto jaga thepai rwbai sinai, jukhe khai khe phatwi o, ang oro jukhe kisa sinjakha, aboni bagwi kisa phatwi kha. Hinkhe aboni pore tak ang kwtwi, o je taising kwtwi rwmani, amo hai kwtwi gurano no ang oro, ang oro packet ni kwtwi najak, hinkhe amo saka o sarwi rwbainai, kisa teisa kwtwi khaina bagwi. Chini bai phano norok khai mano. Nogo hotat se khe borok rok phaikha hinkhe chwng onek somoi uanao tamo charwnai tamo khainai hinwi. Hinkhe omo hai khe simple khe recipe chwng manwi bo kwbang nangya, kisa manwi bai no chwng songwi chini nograi rokno kisa misa khe charw mano, borok bo khusi wngnai, hinkhe chwng bo charwmani chwng bo khusi wngnai. Ani recipe tabuk chana bagwi ekdom ready. Ang oro kaisa chai naigrano. Thok khano friends song, omo hai khe kwtwi simple recipe norok bo khai mano. Hinkhe oro ani recipe osukno, tini khe tabuk ready chana bagwi ekdom. Songbai phaikha takle, hinkhe friends song ani songmani video no norok bahai wngjakha, ano comment khai sadi, ani comment box o thangwi comment khai di, hinkhe norok bo jodi no omo hai rok recipe siman tongkhe ani loge share khainai hinkhe norok bo share khai mano. Jotono tungphlaman somoyo kaham khe chadi, kaham khe tongdi, thanda khe tongdi, satung rok aswk ta manjak thadi, hinkhe tinini bagwi osukno bye and take care.